Nah, apakah personel baru di Bongga Bongga juga merupakan mantan gitaris Dead Squad? Kalau kayak gitu pertanyaannya, udah pasti kita mikirnya ke Om Coki NTRL ya. Apalagi Om Coki juga gondrong tuh. Gondrong jenggotnya tapi ya. Nah lo, teori cocok logi kita ternyata beneran kan? Sudah fix. Judulnya kali ini adalah Dead Squad Reunion. Yes, menanggapi postingan kemarin, kali ini personel baru Bongga Bongga sudah diumumkan secara resmi. Seperti dugaan kita kemarin ya, personel baru yang dimaksud adalah Om Coki Bollemeyer, gitaris dari NTRL sekaligus mantan gitaris di Dead Squad juga. Instagram story gua, lu makan. Diawali dari unggahan Daniel yang mewakili Bongga Bongga. Di sana terlihat gambar kartun personel Bongga Bongga yang sudah lengkap dengan Om Coki. Di situ juga disebutkan bahwa Om Coki nantinya akan menjadi gitaris Melody. Dan sepertinya band ini akan segera menuju ke penggarapan album. Walaupun kalau pinjem bahasanya Daniel, album ini akan dikerjakan dalam tempo yang sesantai-santainya. Kalau dilihat dari postingan sebelumnya, di Instagram Bongga Bongga terdapat clue sebuah foto sandal yang dikonfirmasi bahwa itu punya Om Coki. Nah, Om Coki pun gak kalah nyeleneh. Lewat postingan story Instagram, awalnya Om Coki memberi klarifikasi bahwa ia bukan anggota Bongga Bongga. Tapi adanya sandal itu, ceritanya adalah sandal Om Coki yang hilang. Dan memberi tag kepada akun Bongga Bongga untuk mengembalikan sendal tersebut. Ini video klarifikasi kalau saya bukan anggota Bongga Bongga. Dan klarifikasi ini juga menunjukkan bahwa memang kemarin saya kehilangan sendal. Betul sekali, tolong kembalikan sendal saya. Tapi tak lama berselang, di akun Bongga Bongga terdapat video Om Coki dengan filter layaknya press conference. Di situ ia menyebutkan kalau dirinya berbohong. Tapi tetap aja, di video itu Om Coki tetap nyariin sendalnya. Aduh bang, kembaliin dong sendalnya Om Coki. Kasian tuh nyeker. Mau Bongga Bongga atau enggak, itu terserah, yang penting sendal saya kembali. Itu aja. Terima kasih. Dahlah, pokoknya yang jelas Bongga Bongga sekarang makin lengkap dengan gabungnya Om Coki. Kita tunggu sendalnya ya. Maksudnya kita tunggu albumnya ya.